Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sambah sewujudnya kepada niniak je mama alim je ulama cadiak je pandai saratu bundo je kanduang sarapeknya orang muda parika pekorong pagar kampung. Pada malam kini izinkanlah hamba nang ketek dan julung ke baraja memberikan nasihat kepada keponakan hamba. Ana nasihat kamu berikan kepada keponakan hamba. Tolong dek keponakan simak-simak kata mama pada malam kini. Nak ke mama agihkan kanakan tentang pemahaman adik pengulu di Minangkabau. Babana adik pengulu di Minangkabau. Badiri pengulu sepakai wari, badiri adik sepakai negari, nakan badiri rajo sepakai alam. Pengulu bak kayu gadang di tengah padang, pucuk cewang kalangi uriknya tampek baselo, batangnya tampek basanda, daunnya tampek bagantung, daunnya tampek balinduang, tampek balinduang kapanian, tampek bataduh kaujan, buahnya kadimakan, airnya kadiminum makan. Betul nak pengulu. Kok tumbuhnya dek ditanam, gadangnya dek diamba, tingginya dek dianjuang. Murahnya tak nak dapat lah dijual. Kok mahalnya tak dapat dibalik. Randah tak dapat dilangkai, tinggi tak dapat dipanjek, pandai magak jo magi, pandai baliku dinan tanang, pandai balinduang dinan paneh, dibalik-balik mako dibalah. Dan padamo niniak mama pengulu wadai dalam suku orang narih yu bijaksana pai tampek batanya pulang ke tampek barito. Pusek jalo pumpunan ikan hukumnya adi katonyo bana lupa main ngek kan takalok mako menjagokan. Kok mauji semua sirah menimbang semua barik mampu semua panjang membilai semua laweh membagi semua adi baragi semua banyak timbang nan adi bungka bagato taraju nan piawai kusik ka menyaksikan karuh ka mampajaniahkan tibo di mato nakan indak ka dipiciangkan tibo di parik nakan indak ka dikampihkan tibo di dado indak ka membusuangkan mului pengulu nanyo masin pandai bagau jorang banyak bapantang kusik tak selesai di tengah-tengah pengulu tagak. Dengar dia nak. Pengulu jikoknya pacah. Kata je laku indak saya. Hilang percaya anak negari adik yang indak paguna lain. Tapi pada malam kini boleh nakkan tak tahu. Ba'abana pengulu sebenarnya pengulu ko. Barabana pengulu ko. Nama pengulu sebenar pengulu. Kok pengulu sebenar pengulu mungkin adoh nakkan boleh nakkan tak tahu. Adoh pengulu, adoh pengalah, adoh pengulun, adoh pengalih. Dan pengulu artinya nama melaru segala kaumnya nakan bagaikan Nabi kasih pada umatnya, sedangkan pengalah kata bana ni disalahkan juga. Sedangkan pengulu suku mai kuasa saja, pengalih indak berpandirian, indak dapat apa dipercaya. Namun setentang pada itu tentu nakan boleh nak tahu pula nama nan pengulu. Ada beberapa pengulu nakan disabut di adat Minangkabau. Ada pengulu nan disabut dengan pengulu nan di Tanjuang. Nang kedua pengulu ayam gadang, nang ketiga pengulu buluh bambu, nang kampek pengulu katuk-katuk, nang kedua pengulu pisak Sarawak. Satu pada kini ko nak boleh tahu bisa disisihkan atas jubarihnya dan akan simak dekan kata mama elok-elok. Simak kata dengan bunyi dan akan mana pengulu nan di Tanjuang. Sapantun simbonggang dalam galau ba arwarau di garai tabiang kalau diari inyo mari kok disorai inyo basorak jiko diimbau suaranya adoh diturui indak basuo kok diliek indak tampak tananga co suara orang parangai suku baduto hantak kare luluh indak bababan indak dipangana surang. Nang kedua pengulu ayam gadang bak te hilia kemudian baku kuat tuah manang surang memuji badan diri walau hanya mailian penganang orang nakan membanggakan badang surang pandai malampok juga galak mani basipai ayam gadang bakotek lai batalu indak bungkui rancak kabeknya lunggah. Apalah pengulu ayam gadang. Mana pengulu buluh bambu. Batarikh ka kulit luar. Di dalamnya tarikh kosong tampak elok. Lagak balabian bantuak tampan butak kosong balimu sebuah tidur nakan. Itulah pengulu buluh bambu. Kunun kok pengulu katuk-katuk nakan ibarat tontongan orang di ladang digungguh jua mako babuni sapatun jupai ditokok jua mako babanam disuruh jua mako bakato kok barundiang indak tentu adok umpama samui indak baswaro. Itulah pengulu katuk-katuk nakan. Simak dan akan dengarlah bunyi. Pengulu nang kata selanjutnya pengulu tupai tua cadiaknya indak cadiaknya indak mengasan pandapeknya basurukan saja sapantun dia tangkurang talua bakulit lahi barisi indak baparangai tupai tuo indak telompei ujung dahan tinggal di bawah lepiak saja
alik jamu indak berjalan alu indak baturian lain jalan tabantang indak batampuh manaruh ragu serta malih. Itu ni kan pengulu tupai tu. Kunun ko pengulu pisak Sarawak, itulah pengulu nan jangan akan pakai. Bako indak mak, itu pengulu nan jahanam. Ino banso rendah derajat, hati busuk, pahamnya buruk, budia airnya, budianya, pahamnya ada yang akan. Aka melilik saja panjang aka pangana ciluh mulik manih bak tangguli sapantun makan je pisang masak elok tipu manih dia berbumbu-umbuaknya. Tukang piuh, tukang pilin kacang nak memanjat, pilin jariang nak marisi, kicuh kicang dalam nagari, penipu orang dalam kampung banjua nak kaponakan. Atu jangan dipakai nakan. Saset nakan mereka. Elok nakan ya. Ditinggalan namanya pengulu pisak Sarawak ko. Jadi lah mamak sampaikan dari ujung jo pangka mungkin alun sapandai dari mamak kita jo nak menyampaikan. Tapi setidaknya Allah tahu dia akan bisa jadikan referensi dia orang kini ko bakat tu. Bisa menjadikan dia akan kok siang bisalah jadi kapan kok malam bisalah kaman jadi suluh kok kalalok bisalah jadi rasian dia akan. Tentu walaupun seketik modeko akan mamak pun tahu je sadar diri kok pandai pun kurang kok barimu pun baitu puluh indah aduh. Tapi apa yang disampaikan dek mamak kepada mamak ikulah mamak warikan kaponakan. Boleh nak tapakai lo dek kemanakan mamak daknya. Mungkin itu saja yang dapat dan mamak sampaikan akan. Tapi walaupun sabantang itu akan yo mamak merasa kurang dari situ kemah. Walaupun merasa kurang yo mamak minta keponakan bersama dan mendengarkan kata yang mamak sampaikan dari wari dan bajawek dari mamak ke mamak. Nan mamak sampaikan turik dua jalan dua mamak kita tanya bana ba ada pengulu di Minangkabau. Boleh nak bisa nakan kok senteng nak bisa di bilainya, kok kurang nak bisa ditukuk di beliau. Tentu nakan turik mamak kita. Batanyo cik bisa menyisihkan atas jubaran nakan. Jadi nan tadi nak mamak sampaikan bana nan pengulu nakan nan pengulu ada pengalah, ada pengulun, ada pengalih. Nan pengulu artinya yo mamalero segala kaum bagai nabi kasih pada umatnya pengalah kata bana disalahan tu adanya. Pengulun bah suku mai kuas sajunya kelakan tu. Pengalih bah indak bapa diri indak dapat dipercaya. Walaupun daripada itu kan nak tahu pula mana pengulu. Ada pengulu dia dek Minangkabau, pengulu nan di Tanjung, pengulu ayam gadang, pengulu buluh bambu, pengulu katuk-katuk, pengulu pisak Sarawak. Allah mamak jalehkan cie-cie. Tapi ayo alun sapadek nan dari mamak kita nak memberikan. Tak pakailah dia nak kandaknya mamak kiri ko talindo dek kanai talantuan dek turun kita bersama barilah dimaafkan. Amba kiri wallahu ma fi lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.